Afio ia o e ilo no foali na o je to atuli mavivi lea tua oe o sapa ota apa mai o alofa wana o oe e talia o mato mara o ngā Afio ia oe ilo no foali o te tō atuli mavivi lea tua oe o sapa ota apa mai o au alofa wana o oe e talia o matou mana o ngā o te tangi lo tama awina mai lo wanganga e whau o mai ma whamanatu mai I se whea o te tau atu lea tua oe o sapa o tam a apa mai o a au alofa wana o oe e talia o matu mara o ngā Afio ia oe ilo no foali o te tō atuli mavivi o lea tua oe o sapa ota apa mai o awalofa wana o oe e talia o matou mana o ngā wana o oe e talia o matou mana o ngā Ia la ba oelo mātou to mai nei vaenga o le auli mātou mo ilo lofa malo wanga le ia te oele vi inga ia te oele wha manuma le whaane tangata maa ia fisosoni mai le pokala me lau whanau mātou iai nei auli ia mātou te mala aunga lue mai o le nganga pa ia whalau tele tonu lau whanau ia fo ili vi inga ia te oe fo ili wha manua no ia so amene Ia patalo fatu tatou ainga ina ufa tatou mo nei vaenga le uli ma lona so ifua ila o mau I fa mua ngale atua praise God ia fa maru watu pa o me o ngalwenga ale ekalesia ia le ali ia lo te lo le manino le leila ufa longo mai ia cha ia le to patalo fatu fo tatou ofisa tonu patalo fatu ifo il tatou ainga o fai ona pale mai lunga upenga ta failangi patalo fatu Hallelujah juna alamaya vi ia leli Hallelujah mla inga ya kilani talo sheli leipen talo fatalo for to fine talo ia ma lol ma futel ni va engole ole aso ia vi ingole tu elan fana tito luiva talo for sungale au ona ia ma longa lu foi mol ne aso po la usa pa sese ia vi ia le tua ia aso tato inga Hallelujah ia Atalofa toe ile angelu tau ia talofa angelu tau talofa lava talofa toe ana tongia te no America Samoa ia o mai nei vaenga Hallelujah isio tatou ainga America Samoa ia alofa tele mo te no molio le ava
Haleluia, ile ngaleo le tua mripa ile tua nei vaenga le taiao a o tatou wanga ia tuai. Ia manuia le tau Samoa nei o lo manuia si o tatou watunuu. Ia malo fai tatalo, malo fai o lenga ma polo kalame unga e peo tatou. Sitia tatou tutu fatasi a wale manuia, praise God. Ia leli. Ia no lewa ui. Haleluia. Ia o le tatou wolo, le tatou polo kalame ma le tatou baba yatu ile atua ile nei vaenga o le. Haleluia, ile nei vaenga o le. How holy. Oina awina inas, oina awina ina ia na vea pe tulia spaies fulma lua e asile nu. Oina tulia spaies fulma le lua e asile nu. Hallelujah. Oil tangata na tulia spaies fulma le lua e asile nu. Whaaftai mo le combination le wasau. Whaaftai combination soup ia le wa mata foi ona. Ia mi ia le tua whaaftai chicken soup o ka la popo o i puso le chicken soup. O ai lena tofia ia si paies fululua e oe wa ail no. O ai lena tofia si paies fululua e oe wa ail no. Tuna alamaia o Yosua. Sfulu male lua spai na oe wa ail no. O ai lena tofia leo tato tali mua o Yosua. Ia sau male beef soup man na ia e filifile ia o le supo le teimi nei o le auli a. I ia le li, praise God. Le umar combination sau le chicken soup, ia na fo ila o savali ma le beef soup, vi ia le li. Ana tongia Yosua. Praise God. Junior alamaya Yosua. Ana tongia Yosua. O aina tofia. Hallelujah, spaia to asfurulua e oe wa aile no. Lua tatou tali tusa le tatou tali Yosua. Ia, sau ma le lamb soup o i sole. Utile mana o tele le lamb soup ona e ova ilo ufile e musole. Peo la ata file e musole le. Ia, vi ia le wa ngai me tatou wa inga to just tatou tali tatou watu e fatino le tatou. Hallelujah, praise God. Nea ua. Hallelujah. O aina tofia si paies fululua e o e wa aile no. Lua tatou tali le wa pia mai o Yosua. Hallelujah, to tasi astali. To e tasi as tatou tali. Tali mai fanga mane talofa fanga mi ia leli ia leo tali mai o Yosua i ia leli na o tali le asheli leipen o Mose ua tali le tatou fesili o le tali le tatou fesili o Mose sa o le leis fululua spaina tofi e Mose ina ua o mailo ina ua oti Mose. Hallelujah, a woman tofi e Mose fululua le na le toi fafo i ele atu alno. Over to tele, over le mafau, over pala ai, over tele na tautala ai le mafaya semea. O mai lor stos fulu. Tu poilo mare mui o le no le lato mori mau. Se ivanga na ai ia ka lepo mai Yosua sa matango fie la mori mau. As sipai na tofi e Moses fulua. Taimi o Yosua na tofi e Yosua na le lua sipai na o. Fua Yosua ya la ua Mose. Na o la ua na mai maletala le leile no.
Hallelujah. Le ala wa tofi Yosua o lo le nu. Na le to lua an tofi Yosua a mosen tofi to asfun male lua. Ia le o tali mai anatomia o mose e whaftai. Wa tali i tātou visili. O le lua i tali nā tātou visili mai e loa e ei spai. Spai la ele mea le lei. Ai awa tātou te spai se mea ele matangofi. Spai mea sisili ma le matangofi. Evi ia ile tua. Praise God. Awani espai se meleang. So ene ewa. Fale tonu le stangata monon to lua iau spai. Awana al pawana to inga spai tau te ilua e tato inei. Na al pawana to inga spai. Asi spai fa pete spai. Ia se mei se ofisa pete va. Ia se mea e a mama ele itai ia i tato ile tuanga. Spai na ata temfia mata au tango tunei kila u. O lea ele. La ele ingo le mele iPad mata lo te fia mata ispai sole ispai inga ele no leo Israel wo me tele ia to no ole la lang tema talofa fatalofa tema ma lo le soifua ia ai la mo we fa mo yanga le tua ia le luo tato fisili ole luo tato fisili. Praise God. Praise God. O ai o le whanau a lea. O ai e matua o le whanau. O ai e matua o tamaiti nei o le whanau a lea. O Levi po o Utah. E matua Levi pe matua Utah. O ai e matua o le toalua lea. E le whanau a lea. O le whanau a Isako a tamo Iakopo. Lean whanau mai a lea. Ana umaila i o tamaiti e to lua. Hallelujah. O Levi ma Utah. O ai e matua o to lua lea. Ai maino e mao le ala. Leo tale mai le angelu tau e matua Levi. Chema matua Levi, anatongia matua Levi. Ai maino e mao le ala. Juna alamaya matua Utah. Hallelujah, hallelujah. Tolu tatou tali wa umatu ilunga matua Levi. Saul tatou tali lona wha matua Utah. Wa ia matua o Utah po Levi. Ai maino e mao le ala. Hallelujah. O ia matua o Levi o whanau a lea. Te o whanau lea lea ia Iakopo ia. Fua whiwa tu inga mala, ta lofa lava. Ai mainu lau polo kalame tali I fisili. Ni ia leli anga lei atu le atua ili anga emotion tātou a inga. Ia, ole e matauti a spai al tangata na alanga la ele spai pe o spai a Yosua mga lepo. Sa spai mo meo teine. O ia na sa spai ile alue. Ia umai e teine matama. Ia leuta mai fuafiva tu inga mala e matua Levi. Ia uatali tato fisili. Uatali le fisili le wanga yatu. Hallelujah. Ia lea. Ia. After ia le watali mai ia rono winga on Italia juna ala mai o Levi o le ala watali tato fisili e matua Levi. Matua ia reupena. Mo reupena. Lua Simeona tolu Levi fa Utah.
whanau lea, ian toi whanau lea o tamo Isakara, ma le tama ingo ia Sepulona, ia to ono aila na whanau, ia o isi ana whanau e mai whanau o palake, ia to valu aila na whanau, ai to whare whanau a Rasela, ia le liles mo wele numerous fumalelua, praise God. Ia le atua whaftai ia sel mana ia la wale ia e tolua le wingo le ingoa le tama o levi. Tama matua le whamele fine ne uwhanau levi. O le aso so o ne ila o maa loto ma lautane. Ele tu e fia alu lautane ia Rasela. Nga le watolu au ta whamaiso so o le wingo le ingoa levi o le so ta inga. Hallelujah. Au le wingo le ingoa o Utah o le tama o le vi inga tama o le vi inga, tala nolo ia Utah o le vi inga o le atua. Hallelujah. Ia ele ma ilea ioe. Pe o lea ita e Iakopo, e pe e tele ina, e o le mea ita i el tangata ai alofangia e le atua. Se le mana ia taumfa i ita stangata ia te oe, ai e lo alofangia ai oe le atua. Tele taimi e te ita ili tangata ia te oe ona o mea o saunia ele atua ita ia o Iakopo. Ita ia o tamalo o Iakopo ia lea. Aia, ai sili ona alofa. E sili ona alofa. Ia tamalo, ia le atua ia lea. Vi ia le atua, praise God. Ia, whapeo le aso. E le mwhaina so o alua loto mana utane stamaititi. Tato wa ai po e whamai e anuma si to i le ua pe kafe mai lis pe kisi ai aia ai o aina o mai mea tau whase alua e tu le whaina so o e maso uto alua ise mea whapena o sta mai titi pa wale mea so o e male atua o lo loto tali tonu male whatua tua e eile alofa o le atua vi ia le li. Hallelujah. E matua ia Abisaloma i le whanaua i ta maiti matutua e to otolu o le whanaua a Tavita sa o pese e matua Abisaloma i le isi to otolu o le whanaua Tavita sa o pese ai mainu e mamao le ala whatalo atu selepa talo atu kapungian alfafu o isole o maita ali e latu whaia o ngai ai ali ia o e whaile tō me ai ia mi ia le atua praise God o Abisaloma e matua e isis sane to tolu o Tavita nungi ala san le ei Abisaloma i le isi nama atonina. Hallelujah. E matua ai Abisaloma sa o pese tema se Junior Alamaya. Hallelujah se praise God anatongia se anatongia se matua Abisaloma e isi tamaiti e to otolu ile to otolu e pito e matua Abisaloma ile whanau a Tavita sa o pese Jema se Junior Alamaya se ana tongia teine ole telefoni ole vainu se hallelujah ai mainu e mamao le ala
ana tongia se au vole o fu Elena o fultaya o le ifeto el bogalam yar go akke ibayali no walu amai lo mutu o mana fa mana tamale a ongali hallelujah fa aftai mo mole fo me si ita fa aftai mo si inga tai lunga vi ia le ali hallelujah atalo fatu tu ya vi le ngai mai fa aftai tu ya vi fa aftai tele lava vi ia le limo le ngai mai vi ia le ali ua tali le tato fisili se o le tangata pito I matua ale whanau le amanono matua amanono a Absaloma e lona tolu so o mai lista mai titil na e lona lua ono ia a lona tolu amanono a Absaloma lona whatama o ia leisi fo itama praise God hallelujah praise God leana ia taumfa ia fao le tupu mai a Solomona vi ia le ia le atua le mo mai mareta talofa teine o le fatalofa atu teine mai le waikiki ia malo le soifua ia malo foile hallelujah le tawata ma le tali se sa o le tali hallelujah o ai o nuu neina mua tau ma Israelu o ai o nuu neina mua tau ma Israelu Jericho po Amaleka o aina mua lava tau ma Israelu le whaasolonga mai o Israelu wa o mai le sami ula nga e mai le ala o ai o nuu nei na mua lava patu hallelujah pe feto ai ma Israelu Jericho po Amaleka atalova so sene Zakaria talova lava bi ia leli praise God hallelujah o aina mua tau o aina mua feto ai hallelujah ile anga I mai o Israelu o Jericho po Amaleka le wei tatou tali le wailunga ana tongia o Amaleka fatalo sunga le tohiina hallelujah ia malor so I for sunga le fengainga lau sunga le tohiina hallelujah ia te lo mo se taimi mafuta fia fo lau sunga hallelujah e nei vaenga o le aso ia lele wa saule wa hu so lele wa fai mel supo wa hu le fa pe mai che matu watu ia Jericho le wa mawar tato supo le wa sui mel tato supo o kasa supo mai I teine ole a morio le aba mai lauli America Samoa for fever to inga mala oh wow praise God ia talova lo ainga mai Seattle oh vi ia le Washington Seattle vi ia le anga le atu le atua praise God pele ola talata il mena isho uso ia sakayo ia alo fatele atu inga mala manuia le praise God ia le usau tato tali mo mua fata lavatai Jericho Juna Jericho Fangamana Amaleka hallelujah ia faftai ile sunga altoina o le fatalo fo le chaya o lo tele atu il fatua ma hallelujah ia marta maula lea ia leli be fa peni chaya wata ul malai valele
po tuai le titi praise God e te pikia u fa mole o te pikia u nei tate o ai va mole lava praise God oka lele o sau tapu vai pua asu mana ya afai se ni pua tutuila le afai pua palangi te le mana oi ai afai ni pua tutuila mana ya langa o vai vai pua tutuila e se mana ya aftai lama i teini o mori o lava so o mai mana macaroni soup here le ua tali tato ofisili tato ofisili le nganga iatu haleluya o aina mua tau ma Israelu o mai bataria mai Israelu ile mata upe sumar fitu na ye fa mai wa le na si ia ilunga ia lima o Mose e huro ma Yosua e huro ma Arona o le taua na ma refiti o le taua na ile ayata o refiti o Amaleka na fala velave atu a le taua mai Jericho ele taua i Mose ai na taua i Yosua lona winga na tatou tali e mua tau ma Jericho tau ma Amaleka tele tu inga os fa inga o anga i melti Apollo ile ataimi male ataimi but be ready ta pena sauniuni hallelujah tato sauniuni me tele anga e mai salave mai soifua mo tato wola bi ia leli sau mal tapu vai sole kele supoka pu vai le wo sau bi ia leli ia tapu vai po America Samoa ia maftai va un tapu vai po palangi ia leli praise God wai o profeta nei wai o profeta o fele tu ainga e sawel profeta matanana o tama matutua po tama laiti si tato baba ya tu profesa wel profeta matanana profeta tangi so tangi vale le tu spaia o tama matutua po tama laiti ai mainu he mama ole ala ayaba Malaysia Ilia talofa lava le anga me yolo ainga vi ia le tua fatala fata praise God hallelujah o le tama matua o le profeta matua po le profeta la ititi e mawai o tama matutua po tama la iti e mawai le profeta matanana le tuspaia ia le watali mai chema tama matu o Yeremia tama matu tua ana teineo ana tungia tama matu tua o haleluya eu bofofo ya utangi valeli o nei profeta ali o atu le me alu o to e tangi o umar faitala inga ai atu artala inga la to ia le falongo tangata le uta mai alamaya major prophet tama matua ana tongia tama matutua utale mai tu avi tama matutua ana tongia tama matu o sale aula e sole le profe o ele ta lo faina i tama li taluali le fasala so wale le fo ile motu ile o mai o tama hallelujah fata tama matu Mareta Crichton profeta matua ia na ayo pisi feso mafiliki ali taluali ina taluana o ingo ya feso mafiliki wa mio fa feso ata mai fa filiki ia fa aftai wa tali tato ofisili
ua tali le tatou ofisili o le tamamatua na tangi o Yeremia. Ele o profeta laiti, sfulua profeta laiti le ma ia Hosea e tau ma ia Malaki, e le fitangisi e tau ma faya e Abel Feau, ai esel nei tamamatua o Yeremia, ia ua tangi wa ba ayatua esel me wo o ile nuu, e fia wa Abel Feau ma le tala le, awe koe kangi e mai ma woio loi maka. Aleluia, fatalo fatu maleponi, se e mai o le sa o le maleponi no bata le iwa, o ina ua afatonu le iwa, po o tea le afa le iwa, i to tonu o maleponi bualoni, ta lofa lo uso au ona. Esa oa, te ba sui le ngor po kalamele ai mai nua ovale le ai so o ali male over songa ai ali o tamali ia le lopo nai tama o e ave se me ai tamai tia onga ia malu ave fo ifale. Hallelujah, praise God. Le wa tato o mai tato ofisili. Hallelujah. Le wa tali tato ofisili ya Amaleka a na mua tupulfa a le ala wa maua le tali o le profeta matua. O le profeta matua ia o le profeta matua ia stoi ino o Yeremia le anatangi o na lona nu ia ma eufoi a umana talai umana fasoa ia ila le watu okani sa wanga le fia ba ia tangi le profeta pe ava ia tu fa mai watu ua le nu ba ia tu ilana a ai wale intangata wana o ia mana itangata le tau aloa. Hallelujah. Au tangata ila mana o le atu a mata ile nu ese itu e pe tangata le falongo e abe i pe ila tu a se imatu wa sasa o la tu pa we papelunia di ia leli tali mai le sa o police se Hallelujah, tali ile sa o police se o Yerusalema o le aitonu ale o to ina o Paulo. O Yerusalema o le ai le safana wail to ina le apostolo o Paulo sa o pese. O le ai le safana wail le apostolo nu ese o Yerusalema sa o pese. O Yerusalema o le aitonu ale na fana wai le apostolo nu ese sa o pese. Mareta Crichton se Fata Lavatai se Gemma se ai maino e mamao le ala whaaftaile whai mea onga whaaftai fo sa ili whai te talo whaaftai ana pongi ni ia le atua Pualoni se Gemma se Mareta Crichton Jane Hawaii se Fata Lavatai se Anatongia se ai maino e mamao le ala tui avi una le mai tui avi. Hallelujah, praise God. Ese eu tali tato ofisili ua tali tato ofisili
Haleluia. Tali le tātou fisili e se se praise God. O le tātou fisili le na ilunga le ilunga o le tātou pokalam. O le nu o le apostolo o le nu o le apostolo o ia e sel tali e faina e failo mai nu o le apostolo no fana o le apostolo fa mole mole e faina e failo mai faina e tali mai o fea le nu no fana o le apostolo wale uso tato tali e se talofa sa mo si sami ia o fea le nu no fana o fea le nu le ngo le nu no fana o to mai titi o Paulo o le apostolo no ese o tu ela tu ela fisili lenta foi tau atu mana ele fisili lena ngai mai ia le wa saulu tali mo mua taso e kilikia o fea la le nu le wa saulu tato tali e lo le nu le apostolo o Jerusalem o fea la le nu na fana wai le wa mau maritato tali mua o taso i kilikia mai le teine mai manukau mai a sister faortane liu vi eleli lua tato tali teine o le waikiki hallelujah Marita Crichton maletali taso i kilikia tolu tato tali maltene hallelujah praise God maltene lea fata usupo mai lauli i mori o le ava taso i kilikia tasi lua tolu taso i kilikia ia tai mo fatalofa si o tato ainga sa mo sifo ula le mai ia tu ia vi hallelujah praise God mai Seattle praise God taso i kilikia si lua tolu fa ia tilo wa mana ia tatu fisile na latu nei le wa lua tatu iloa ole no ngoni ale moli mawele apostolo fa na apostolo na tausia u Jerusalem ena fa na wa u taso i kilikia ole aile nei na wolai ole ayo Jerusalem failan tautinonga malanga launga ilunga ole olo launga ile no umole me ola tu faia ia teia ia tu ia vi taso i kilikia o taso i kilikia tua o i makaratia i oi asiaiti o asiaiti ela ve akoi ko ia le menga asiaiti e ele ngunga o kusa o teki hallelujah asiaiti po teki ia le atua ia ona pito nuna ela be atua i asia ela be atua ia taso i kilikia ia kalatia mataso i kilikia tua oi maila taso ma kilikia masuria ile anga i mai isa e pe fa solo mai au ina tonu ai teki i asiaiti anga i mai ai ajema vi ia leli praise God ai oinala ye taso i kilikia tu so nuna sapulea eleni sa ba ai eleni ia nei ufo ile no atu Roma ia wa ave Roma le fa pe ai ia Paulo o le Roma no fa now the time o ulea le mato we Roma o le Roma le boto sa ia nana fefefe ia tangata to e faise be ia Paulo ia Saulo le taimi na wata e Paulo ina wata pena na malanga lea ile luas futasi luas fulua tu si ngā luenga
lua sul tolu, lua sul fase, ia o la baile la malanga atu i Roma. Haleluia, ia, o inala, ona o ina tatu whamena whanau ui taso i kirikia na tausia uile a ailene i o Yerusalema. Ia te ilole watu la wali na whamai matu a fue, e o kule linga la fue, e tau te fue a, kou ke sa saale Roma, tau te leilo a ole Roma. Ia na e oso atu le tala ale taitai au nasa e na, e fia tupe na totongi a ilo sitieni Roma. E whamai Roma, no au whanau ai Roma. Rona winga o ia o le sitseni mao i o le tangata na whanau i o na taimi o Roma. Ia vi ia leli. Ia whaaftai. O a tali lara tātou fisili. Praise God, praise God. Alleluia. Ia o taso i kilikia. Mana ia le fautu e wha umia tua ilea vaenga. Ia a whaia i fo isesi a sa ililinga. Ia. Praise God. Ia o inala I taso I kilikia o tuso Asia iti o le tua oi mai o Asia iti sai. E iei kalatia, e iei taso I kilikia. Nuna lena lua tuai I al tama o Paulo. O atuai le la malanga ia fuel nu sola mai o ane. Ai tue a mata le la tala inga na a mata hai nuna. Nana wa a mata ia le tala inga na Paulo I taso I kilikia. Mai ngai tepe I ko nio lusa. Ia onu umanae. E whelata I malemele ta ua o taso I kilikia. Whaaftai. O leisia tātou fisili. A o whea la le nu. O whea la le nu e sauai leisi Saulo. Wa o Paulo le ingoi a Saulo e sau mai taso I kilikia. O leitu a inga o peni a mina. O ia e mai leitu a inga o peni a mina. Hallelujah, arfsili o fea le nu o leisi Saulo. Saulo le na fai matupu. Fea le nu o Saulo na fai matupu. Ai mainu e mamao le ala. Si vasa sola, oh, talofa, sola wiki, talofa si vasa, talofa tini lea mai, talofa tini lea mai Henderson, lofa tele, wa mai le ainga, vi ia le li, praise God. Leo mai atu ki pea, itu ainga o peni amina, o fea le nu ufana waitama le o Saulo le ingo ia, le na tupu o Israelu. Ia leo tatou tali mua le wanga mai kipe ai tu ai nga o peni a mina. Talofa malai nga epu. Famina talofa wanga mai. Ana tongia ia e susu mai kipe a sau mai kipe a. Fa tai lua tatou tali. Aleluia winga fa tali e lua wanga mai. Wa maua le nu o le apostolo nu ese o Saulo le na ingo ia Paulo ia e sau mai taso I kilikia. Ia le ua fisilingi al tatou ofisa por tatou lau a o fea la le mesa wa ile Saulo le ta umai le fea ngainga tuai le na fai matupu o Israelu. Lua tatou tali wa ia ilunga tutusa le leitali e lua. Hallelujah, praise God. Ana tongia, teine o le telefoni o wainu, teine o le moatonga, hallelujah, ma le teine, hallelujah, praise God, ma il vai tafetele I savai I maupuru atoa, ma savai I atoa mai sili, savai, hallelujah, sister faola tane liu, vi ia lele I maletali, sawi ki pea, talo fatu ilo o uso au ona terrifying nga vi elele I manu nga wenga nei vai nga le aso e tiu tum faivo nga wenga e le nga le o le atua yo tiu te le uso ona vi elele Marita Crichton mai Hawaii le o tali mai o ki pea tali mai anatongia le tini le mai le molio le mai tutuila America Samoa o ki pea tali mai fo I sister hallelujah sister liu faolatane liu mai so se la fanga
Hallelujah, praise God. Mai manukau o ki pea. To e whaamanatu atu le tātou fesili. Ia mara tātou supo sango le wanga I mai so le. O te ilore supo lea. Su e sau supo sango. O le supo a na o le ngungu. Au e mai ngungu. Tasi a le supo le o featu. Le fuala au le o le sango. O le ulu ua lea e taipe o le kilipati. Hallelujah, ona folinga. Mau e tutuila Amerika Samoa tau sami ai oka wa umala. Ia lea tu, praise God. Ia whaartai tāpua I lau sunga na whawhengainga vi ia lea literi. Ia lea tu. Ua tali le tātou vesili o kipea. O le lile o le peni a tuso o le tu malo o peni a mina. Ia o le tupu lea na filifilia e lea tua e sau mai kipea o le atali o le to ino kiso. O le tamano sai pipi. O le tamano sai pipi le tamano tama le o saulo lea sa whaiba tupu. O le ulua I tupu lea o Israel. Sa mo I sifo sami. E tele no le ke o aia. O le kakale le I se ngunga ke le ilo ai. Di ia lea tua le isi a tātou fisili. Anga iatu. Hallelujah. O te lor tātou fisili muli lela anga iatu vi ia le li. Praise God. Praise God. O ai le tupu. I ona po na lafu ai tani elu I le luo leona. O fea sa wail tupu lea. O ailo na suafa. Ta ima kele fo ile tupu ali. Tato ba aile o langa le tatalo. Ma le o langa le e fape na le winga o tangata le tatalo. E va ai vale. E tilo solo. O te ofo fo ia te oe te mai lo le whaifi au ali. O le no on whaifi au. Oi. Ia le atua, ia whaftai lava fili, whaftai mas fili, ia le atua. Hallelujah, praise God. Ia, o ai le tupu. O fea le nuku e sawai. Lea na lafoina. Na ina lafo tani elu le lua o leona. Chema, Nebuchadnezzar e sawai male ea. Sa mo sifo sami Nebuchadnezzar. Hallelujah. Tato to efsili. Hallelujah. Anga yatu. Hallelujah. Ile tupu na ia lafo ina tani elu ile lua o leona. O fea fo ile a aia sawai. Hallelujah. Ia leo bayatu lele wao mai. Ia fesoma mafiliki. Na ma ona loa leva to au mai. Sala. Tu le api faisala. Oh, ia le nala. Maftai. Oi, soli. Ia maftai o nai te sila fia fai au vi ia le atua o si o mato a fio anga ia esu mai el fai au ia vi ia le atua maftai ile atua I fai tato mafuta. Leo mau mai ana leo sautani mua ana tongia tariu. Tema nepu mai paperonia ia tato whalongo pea ia lele ua maile au eselele mafau o nei tangata sole faile vasenga sole afa mailale ba aia e teini o la nofo fale ainga. Hallelujah. Po le fale o pinati inai au ki otahu se le angal piko ngule e ulava vale ke le sole ropeta pele masina au uli mata ngo fia ma oil to fine ia ele aise be ete taufa a poi e bau ala vai tatou I tiute ma faiva mangalue nga ne faftai le atua o tatou iai fatasi le angale lei o le atua ana tongia Nebuchadnezzar mai paperonia o le tala le marfisili muli o feale o foile ngole tupu na la foina tani elu ile lua o leona a o ai fo ile nuku e sawai
ia le wa tele tala o le usau Nebukadnesa mai Papelonia. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Ia le ala wa to esu meltani ya chema o tariu le o papia mai chema o tariu. Ia tali mai fo ile ia Seattle i America. Hallelujah. Ia tu ya vi praise God utale mai. Hallelujah vi ialeli. O Nebukadnesa Papelonia o Nebukadnesa o Papelonia sa wai. Leo tali mai ropeta pel masina o Nebukadnesa. Hallelujah. E mo mia le tamaloa le tupu malenu. Fatu a ali ku nga bea kape mori a vai le fako a feala ezel me do ia ile uli le awalia le sa o sa mo sifo io esele le mafau tariu mai metai ma peresia mai amareta Crichton vi eleli. Hallelujah, tato to efisili. Fale ainga o pinati o tahuhu. Jema, tariu mai metai. Praise God. Ia leli. Ia leo to esui meltali o tariu. To anatongia tariu mai metai. Hallelujah, praise God. Ia ua ia ile anga leo le tu le ba en ole afiafi ame belo fa mori anga le tu lo so ifu mo lo wola. Hallelujah o tato ia ile nei ba enga kape moli ku ga bea e mori ile anga fa aftaile ai ngole fa tua ai ngole ai mainu e mama o le ala vi ia le tato tele lo le taimi male aso aya fa aftai o lo bo sta usa anga Mase fasilinga malosi fa opopo ilau taringa sua ma maita umaftanga o le nei au li whamanu i atu le atua watali tato ofisili o le to ina le o tariu umalona fasi el tamaloa o kuresa ia ele pele sala a le atali o le whapio le atali o tariu ia ele o mawatonu po se atali o tariu a umalona fasi. Hallelujah. Fa'atulo e tamalo kuresa tamalo tariu o le situ ainga o lato. O le ainga le e so lua lo alu le pito le i kuresa i ia tariu le pito le fa'atu mai lo le pito na i tariu. Ia nana tula i mai ia tariu ia elofa tele tariu ia Danielu a ua tele le au fa'ale anga mea o tau fa ia fasioti ia Danielu ona o fa manu yanga le atua tose me ile atali o le atua tau foi tanga te fasioti a la galete u via le o amaleta mau a inga o le atua ia le ainga na tato polo kalame nei o uli tasu malua tale lima e wina to le tato polo kalame taulanga fia fa no le atua ia te oelo ainga fa tai tamatini o le ainga o le fatua tua e ainga o keriso ia manute le ina. Hallelujah, fasausaunga o totoi o le nei vai ngole aso lo Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.